Die recorde Kechwilship is mis on Cahan agus tam ag lartlí benacht ó Madrid at mé gober an tatan seo. Ach beval am lartlí fi rud igen hitach go deir seachtainna. Is stocha cosúla hanna go daine a daní an ledó glob fi mé chfecinn ar clifa canis na mans in US Open agus vi mé ag leún stocha an de conspóide ar fád a chuig leis. Nóí hí Serena Williams a gimmert in aig Naomi Osaka imróirtá bhád níos óige ná í. Ach, hí anna chud cainte marall ar iompar an réitheóra agus iompar Serena dar nóí nuair ná aontaigh siad lena chéile. Ar nóí ag an deire bhí argóint aftartha agus bhain an réitheóir puinte dosach agus an sin clifa de. Agus dúirte se go nearnú leatrim ortha achathátha tuisgur ban í. Ach an badandar gíon curú is tócha aontasarm nuair chuig mé á phléil le mo chuirde leis na lads ag balle. Agus dúirt anna chuid acu gur cap sheetsan go Serena go thomláin mícheart. Agus go rá an réitheóir ceart, agus nach ar éonmhaint le hinscne ann a chorbe. Agus is tócha gur thosaigh mé chum a ceistú héim agus ceistú mo cháirde chumá. Céim fáil go daobhann na fear achathátha leis an tíb eile, céim fáil nach credan siad an ban nuair luútar inscne mar seo. Ar ceartún is tócha a bheith níos oscailte mar jaall ar seo na fear achathátha. Bevralamsa bhór go túirmí a chluistáil agus sa súlan chluisteáid go luath. Slán.